Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ila Rasulillah. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin hadirat jamaah tarawih yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Pada malam yang kelima ini kembali kita bersyukur karena muani Puang Allah Ta'ala pada nainreki paimeng, sehingga pada engkaki papole siaga egana pakkasiwiang iya engkae ri lalenna iya uleng Ramalang. Jadi memang iya uleng Ramalang banyak sekali ibadah-ibadah yang masarwati papole, baik pakkasiwiang wajib, makkotoparo paimeng pakkasiwiang sunnah. Nasaba ero narekko to mateppe, tania sibawang wajib naperhatikang, tetapi makkotoparo pakkasiwiang sunnah. Kada yang ri gurutta, narekko meloki mitai sukku'na teppe'na ceddi rupa tau, itai sunnahna. Narekko sunnana lagi naperhatikangngi, pada-padanna sempajang sunnahna nalitutui, lebbi itu narekko sempajang parellu. Nekia narekko engka tau nacapa-capai riasengnge sempajang sunnah, engka motu nengka sewettu namo sempajang parelluna natettatto. Jadi hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyaro kewajibangnge sebenarnya pakkamaja inreng ri Puang Allah Ta'ala. Iyamitu appunna-punnatta idi sebenarnya, iyanaritu sempajang-sempajang iyarega pakkasiwiang-pakkasiwiang sunnah. Narimakkuannanaro ilalenna uleng Ramalang tania bawang kewajiban parellu engka ripapole, nekia siaga egana pakkasiwiang sunnah iya engkae nacontohkan Nabitta. Termasuk salah satu di antaranya memperbanyak nasihat-nasihat. Alhamdulillah. Sebenarnya makessing iko taccedding macceramah, tapi cinampo mo bawang. Iya tomi je uleng Ramalang. Jadi purani napalessureng silessuretta yarega anritta, Masya Allah. Nasuro siki tambai. Sebenarnya dari politik ini, onna iyaro maggangkani, cukup je. Untuk malam ini ko yale pokok ero empat poin. Nateppungekki, Masya Allah, luar biasa. Tapi di mana magaga tambai je. Berkaitan betul dengan yang dibicarakan tadi. Jadi, ulalenna uleng Ramalangnge, masero lebbi pamegaiwi papparingerrang-papparingerrang. Ulia tonaro salah satu tujuannya nangkaki riundang, engkaka riundang untuk hadir ri lalenna onrongnge. Tiada lain untuk memperbanyak, untuk memberikan semangat. Pak, sisala to itu narekko engka paccerama na de'gaga sisala. Nah, jadi mudah-mudahan dengan adanya siraman-siraman rohani menyebabkan nassabari nasimata engkaki sipakarinra-inra, sipakario-rio, sipakarennu-rennu ilalenna masigi selama bulan Ramadan, lebbi simatu ri saliwenna uleng Ramadan. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Termasuk pakkasiwiang iya engkae najelloreki ri Nabitta, salah satu di antaranya naparentakki Nabitta sarekkuammekki engkaki pada moto, pada moto menre subuh. Tasahharu fa inna fis suhuri barakah. Pada otoki manre subuh na karena majeppunna ilalenna anre subuh mega barakka. Mega barakka nataro Puang Allah Ta'ala ilalenna anre subuh. Jadi otoki namoni sitekko mona wai, yang penting motoki manre subuh. Iyaro wettunna anre subue sepertiga malam. Nasunnakeng Nabitta ipatengnge-tengngeki manre subuh. Ero Nabitta ko pura manre subuh, sikira-kira baca 50 ayat, tamani wettu subuh e. Pangka tu mettotu tau manre subuh. Pole juga tengnga benni. Umpamanya purani menonton Kamila. To manre subuh na tu. Aja ni ero siroja-roja si matu ko tengnga benni to moto si. Manre subuh memang ni tette 12. Tania anre subuh, anre wenni. Jadi anre subuh mappakkuro nangi. Nabitta ditanya ko sahabana, siaga kira-kira ettana surona Allah Ta'ala purana manre subuh tauwe nara tama wettu subuh e? Makkai Nabitta, sikira-kira bacaki ayat 50. Bettuanna ada narekko puraki manre subuh, aja na to matinro memang, baca-bacaki ayat. Aga hikmana naloreki Nabitta paddimunri iyaro anre subuhe, mega ladde manfaatnya. Apa narekko tette 12 to manre subuh, nappaki moto massempajang subuh loyoni. Tapi alhamdulillah narekko marimunri, marimunri, insya Allah wedding tahang. Iyenaro naparentaki Nabitta engkaki paddimunri, paddimunri cedde. Motoki manre subuh. Okko toniro biasa to niat. Paero niat ko parellu, aga senna sempajang, aga senna puasa parellu, riolo temmompona pajjarengnge. Makkeda tu Nabitta, "Man lam yubayyit siyama qabla al-fajri, fala siyama lahu." Nigi-nigi tau de'na niat riolona pajjarengnge, de' nassa puasana. De'gaga puasa napunnai. Natelitiwi iyaro seddie dottoro makkeda agaro hikmana na Nabitta nawajikengngi iyaro nia'e, pabbenni nia'e. Narekko puasa parellu pabbenni nia'e. Ternyata setelah diteliti, diteliti, ini demi untuk kebaikan kita semua. Sisalatu kekuatanna iyaro narekko nia'i tauwe naiya de'. Magi naroki Nabitta niat memeng ri wennie, pabbenniwi niatta. Nasaba onnangngi makkedaki ero nia'i lalenna atie. Na iyero atie ebara e komputer, ero komputer engka CPU-na. Na iyero CPU okko degaga CPU-na ko tania komputer, televisi. Okko manenni ro monro data-datana CPU, parenta-parentana engke muncul okko ro monitore, okko maneng tu ko CPU e. Makkotoniro ilalenna komputerna rupa tauwe. Saba ko loki mabbicara komputer, rupa te komputer luar biasa. Ko loe ku komputer pada-pada idi, ko ilalenna idi, lanro alena rupa tauwe, moka pada lino loppona de' tona gale komputerna rupa tauwe, onroi gana ro kabel si, sikala-gala lalenna lanro alena rupa tauwe. Naiya pusa'na iyanaritu atie. Jadi narekko puraki ronna nia, purano nange massempajang witri, massempajang tarawih, gorani Puangnge makkeda, pada niaki tu. Gorani, insya Allah. Insya Allah, kada kina itu somo tadi. Wakkatta mappuasa baja, basilennerenni. Puasa ramalangngi karena Allah, tak makkeda bang, insya Allah. Nulle kapang metto ni dina, sama si metto. Wah, wettunna napura nia, iyaro ati mapparentani. Naparentani lao ri jarinna, baja loki tu mappuasa, irit-irit ko sedikit. Iko ajewe, pakessi-pakessingi, iko aga senna sininna otae, pakessingi te, gangkanna irit-irit maneng ero barakka'na parentana onnangngi atie, ekko to nia mawatang muki mappuasa. Wah, okkoni ro maneng makkedawi betul-betul Nabitta ye, nasuro siki manre subuh, nasuro siki nia ri wennie demi untuk decetta mato idi rupa tauwe. Masya Allah. Makkotoparo disunnakengngi pegattiki tosi buka. Biasa makkeda pegattiki nappa tette 4 tu bukana. De. Bettuanna ada pegattiki asal tamani wettu bukae langsung ni buka. Pangkato ya purani buka. Berarti tambah-tambah ya appalanna. Purapa ya massempajang mangaribi. Berarti tambah-tambah dena tambah makkaru. Makkaru tosi mala, makkarumi narekko naratteng wettunna buka tauwe na depa nabukae, makkaru tosi. Dena tambah appalanna. Magero pappojinna Nabitta lao ri idi, onro napojitta ro Nabitta, de nalo panrasa-rasaki. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Nappai narekko bukaki, najellorotokki Nabitta narekko bukaki, mappaguru Nabitta buka, Ekko bukaki ri olona sempajang mangribie, sibatu karoma, sikaca wai. Adiga karoma, Ustaz? Tuanna ada, napagguruki Nabitta, okko bunga bukaki, sappa yang macenning-cenningi yolo. Aja tappa iya maposse, iya matedde wae, maddareki lalenna bobong panrasa tu. Bennengngi mette, bennengngi. Ande apa, Masya Allah, narekko buka nangka manenni ko yolona. Sininna nongkae Muhammad tannia buka buke. Buke tosa. Apalagi narekko uleng Ramalang mitellai Nabitta syahrul jud. Uleng allabo-labo, malabo tu biasa bali bolae narekko uleng Ramalangngi, weh, malabo. Pura memenni onnangngi buka na buke memenni. Biasa tu tudang-tudangki pura buka tappa moni aga senna engka to ketto-ketto pintue. Assalamualaikum, mana engka seddi to pole ro. Iya ngarega, oh, pole yolo bolae bapakna. Aga natiwi? Kaddo minyak, wih, pappujiku tu kaddo minyak, ale ma, ale ka mai. Anre si. De'na mitta ko si makketto-ketto, "Assalamualaikum." Iko si ro, kasi seddi ma. Weh, benreng manoranna bolae, Pak, na. Aga natiwi burongko, muamma, apa puji kula tu burongko, aga natiwi. Insya Allah. De'na mitta kasi makketto-ketto, "Assalamualaikum." Weh, kasi mana? Wih, benreng maniang, aga natiwi. Pecah-pecah, wih, pappuji kesiseng. Masya Allah. Yang terakhir, kasi makketto-ketto, pole monri bolana. Maknang kasi, wah, malo bola tette bali bola. Aga natiwi, cindolo kai, Masya Allah. Aja na, de'na buke i. Na de'na nulle kedo-kedoi. De'na nulle. Padahal appagurunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narekko manreki sulusul li ta'amihi wa sulusul li syarabihi wa sulusul li nafsihi. Sepertiga untuk anre, sepertiga untuk inung, sepertiga untuk mannappase. Na de' apo nappai anre pol memenni. Sisenna minungngi, nalani onronna nappase, makkedai nappase, "Munuka tu." Gaga. Gangkanna engkani anana bawa, "Bapak, Bapak Haji, jokka mattarawe, jokka no napaya, de' nulle kedo-kedo. Iga na misseng matu loka mattarawe na cuku ka messu cindolo." Nena tu mappakoro isinnangi, nulle ro makkapattoma tapi de' maru kapang. Magi ni mega anak urane ni mega. Nulle kapang buke maneng ni bapak. Buke. Gangkanna matu ri monrinna Puang Allah Ta'ala engkana tau. Irenrengi, irenrengi anakna tama suruga sementara bapakna tassakkai. Tegi melo lokka mutiwi anakku, lo irenreng lo suruga. Manengka iya de' murenrengka aiko. Iyaro anakmu matinulu mattarawe, matinulu massempajang, matinulu mabbere jama. Na iya'mi suroki, iya'mi tu suro lokka mattarawe, iya'mi suro lokka massempajang. Tadi malaikat anre cindolomu. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Jadi onna pappagurunna Nabitta makkada ko bunga manreki anu macenningnge yolo. Ceddina karoma nappa minuki bettuanna ada. Ekko engka beppa ko tu ceddi dua tellu. Nagenna eppa. Iyanaro yolo, Pak, biasa nassabari ile massempajang mangaribi nataro narekko tappa bukei. Jadi, weh, kessi pappagurunna Nabitta. Bahkan makko motoro narekko loki manre. Itu narekko idi sellengnge, narekko makkaciki ko Nabitta, buah-buahan yolo yanre, nappa manreki nanre. Ikko makkokkoe, ko dita keadaanna, nanre yolo, nappa manre otti, cuci mulu naseng, narotaki misi. Padahal yolo anu macenningnge. Magai bara malemma-lemma ero lambungnge mengadakan pencernaan nanti mengolah makanan yang ada berikutnya. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk toi nasunnakengngi Nabitta ilalenna uleng Ramalang, pekkogi ipamegai passidekkata, ipamegai sumbangatta. Ekko purani ampatu de'na diragukangngi, Pak, makkeda aja na tutu mati lagi massumbang. Alhamdulillah. Ekko biasanna sukku laddani wenni, nappi wenni malima iye siamani ratu'na, aruani ratu'na. Ekko masigi-masigi laing biasa ko talima mpenni talima ni juta. Jadi alhamdulillah. Itulah ni aro. Jadi okkoni berlomba-lomba. Saba magi palliccung-liccung, ipalliccung-liccung appalang engkae ri lalenna uleng Ramalang. Tasseratu yassumbangeng dikali 700. Apalagi narekko mega memang disumbangan luar biasa ya. Jadi pakkeguna memang ya uleng Ramalang cedde lima ni, lima ni wenni. Biasa tu najiliakki, pura-pura pi, pura-pura pi, apa, pura-pura pi lago. Saja tu mappattanjengi. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk toi engkae nasunnakan Nabitta ilalenna uleng Ramalang memperbanyak mengaji. Pamegai baca Quratta. Okko to tudang-tudang, luar biasa tu narekko mangajiki. Makkedai Nabitta, "Man qara'a harfan min kitabillah," nigi-nigi tau baca siddi hurufu pole ri akorangnge, falahu hasanah. Napunnai ceddi deceng, wal hasanatu bi asyri amsaliha, na iya tacceddi deceng 10 pamale'na. De wakkada alif lam mim harfun, nekke alifu harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. De nakkeda Nabitta alifu lam mim seddi hurufu, tapi alefu seddi hurufu, lamun seddi hurufu, mim seddi hurufu. Jadi nappai alifu lam mim dibaca, 30 ni appalanna dikali lalenna uleng Ramalang. Subhanallah. Atasserisi sahabat e makkeda iyaro 10 e appalanna tasseddi hurufu narekko mangajiki ri gongkana degaga jenne. Puasa dina weddikki pegang Akorang Ustaz kalau tidak ada wudu. Oh, kebetulan engka napala. Napalai degaga jenne na mangaji-ngaji tudang-tudang ero kapang mattajeng-tajeng oto. Mangaji bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Sadaqallahul azim. Dena jenne 30 appalanna. Katopa bismillah na. Bismillah ayat mato. Na ero bismillah pammulang anu, pammulang surah, nengka bismillah ko tengngana Korangnge. Ibaca bismillah berarti ayat to. Na ero bismillah 19 hurufuna, inappe bismillah ribaca 190-na di lalenna uleng Ramalang. Wah, de'na yulle kali-kali maneng isi ponco'na baca, ateppe mani bawang. Inaro nange naseng Nabitta makkeda, "Walladzina amanu," to engkae mateppe de'na paja, pasti dia akan menjadi penghuni-penghuni surga. Polisi suruga, wa amilus sholihat, to pamegai amala-amala solena. Di simata to mateppe, tamata mateppe tu napaddiolo Puang Allah Ta'ala. Walladzina amanu, nappa natambai simunrinna wa amilus sholihat, mateppe nennia pamegai amala-amala'na, pa to mateppe mi nulle pamegai amala'na. To mateppe e. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napparentah toi Nabitta ilalenna uleng Ramalang, bagaimana kita senantiasa bersabar. Atau Nabitta, "Walladzina sabaru," orang-orang yang bersabar. Nasaba narekko tania sabbarakeng ulenna Ramalang, ulle kapang de'ni ulle mappuasa. Terutama ini ibu-ibu, iko tania sabbarakenna ibu-ibu luar biasa. Ulle kapang de'to manre subuh di bapakna. Tapi asabbarakenna, nappai kasi tette 2, tette 3, moto'ni makkarambang, moto'ni mappadendang ku elona dapurengnge. Padendang. Pura siro manre subuh, lokka toi massempajang subuh. Oh, biasa jadi bapakna pura massempajang subuh, leuni alena de'pa kasi. Apalagi memang anak beccu, mabbissa penne si, massessa si. De'pa masuk na pura, siloro pura massessa, we, naratte siloro. De'na minta akkara e, persiapan untuk buka. Tigre, de' gaga istirahatna kasi. De' gaga, de' metto tania sabbara luar biasa. Pas pura siki buka, de'na minta, sama sisai. Lo siro mattarawi tigre, wi, kulitai. Kebanyakan ibu-ibu. Pak, memang bandingannya sekarang mappakkumimero. Di mana-mana itu selalu banyak wanita daripada laki-laki. Mattarawe si, purani mattarawe to lesuni nappero palesso-lesso ulunna wi, kerra si wijanna, siapa si makkelo-kelo si yolo. Tidur mo kunapa? Tettu tette siaga. Wenni riolo, kerai wijai. Mengenai adi kerak-kerak, de' mappaja, pede calo, pede terri. Siapa sih calo, calo, Allah, sisenna matinro anakna, bapakna si moto. Lo toi mappasu. Ite gere. Jadi benne mita nia asabbarakeng ini makkunrai, Masya Allah. Tetapi narekko engka muki sabbara, iyanaro nangi naseng Nabitta, makkada dia adalah calon-calon penghuni surga. Saba magai, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Na iya Puang Allah Ta'ala napassukku-sukku appalanna tau engkae sabbara, ri gau de' gaga pagangkanna. Makkedai malaika'e, "Puang, narekko musuroka bilangngi daung-daungnge ri lino, ulle bilangngi. Narekko musuroka bilangngi kessie ri lino, ulle bilangngi. Narekko musuroka bilangngi tetti'na bosie, ulle bilangngi. Tapi narekko musuroka bilangngi appalanna to sabbara, angka tangekka pole ulle bilangngi." Puang Allah Ta'ala bammissengngi. Wah, subhanallah. Jadi ega pa, narekko meloki dibicara maneng iyaro amala-amala sunna engkae ri nasunnakeng Nabitta, termasuk ni sempajang tarawewe, sempajang-sempajang sunna wittiri'e. Mencari, apa, tarawe de' tona mencari masalah. 20 togi rakang yarega arua rakang, de' tona mencari problema, pangka maneng mo dasarna. Aja na gara-gara arua rakang sibawa 20 rakang malle maggigiki. Sisala-sala gangka to, eko kampongnge nabagi dua. Bagi dua masigi ero 20 rakang ukkuki e, ero arua rakang ukku e. Bahkan engka manne paling tu gara-gara 20 mi rakang. Jadi melo mala arua rakang, jadi 20 rakang. Kebetulan ero mala arua rakang to dipandang-pandang, pecah bani limangnge. Dipecah ke imang. Luru monri lo yakka di madena lo. Aranya, aranya. Kemarin cuma paku. Nappa anre gurutta kasi ditanai, de'gaga persoalan. Maga Puang ero narekko arua rakang, pura mato, engka mato dasarna. Maga 20 rakang, engka mato dasarna. Iga penna salah, ero salah, de' natarawe. Maga itu kan pastinya narekko pan. Iya to, itu madodongi paddissengenna, de' napaja salah-salah. Napaja salah-salah. Jadi pada pegauni sesuai dengan keyakinan kita, sesuai dengan pakkulletta. Tentu narekko mabbicara appalasiki, tentu sisala tu 20 na arua. Tetapi narekko 20 na marepe, biasa tu kapang sisala, de'pa na makessing matu rokokna, sujud ki pa mappakutunta ro itu 20 rakang. Eko baca Fatihah, de' nanyawangi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Sami Allahu Akbar. Ai, pasti. Nah, iyaro napoji. Iyaro napoji tauwe narekko mappakkoro. Assaleng engka masigi namalamba imanna 20 topa rakang, taja salama. Wenni pemeng de'na gaga lao. Magi na mega to kulo ka mabbere jama, oh, Ustaz, makessing koro. Makessing, magatti imanna. Biasa aga tabbe kesiseng ni suju, jadi si. Pekko carana? Pekko carana, Pak? Nappa ki siseng suju, de'pa to tokkong, suju si terpaksa taje tawang ni. Maga di kuwa pakkoro, lebbi mopa luar am. Yang penting lamba-lamba mui cedde. Tapi lebbi ri kessinna ko yullei 20 rakang na malamba-lamba, biasa tu mitaki ko Mekka, wi, sumange'na ko Mekka. Tak 20 rakang, tapi malamba-lamba. Jadi pada ini, de'na sisalang, de'na untuk bisa-bisa bahasana ero. Tetapi demi untuk de'gaga sisalangeng, de'na nagari rampe-rampe, nasaba iyaro adalah sunnah, tapi narekko engkaki mulle papolei, idi merupakan aga senna ata kaminang malebbi, narekko nulle manengngi papole, baik pakkasiwiang wajib makkotoparo pakkasiwiang sunnah. Mammuare mabbarakka untuk sementara ilenna wenni mabbarakkae, nasaba nengkaki sipakkainra-inra, na weddingngi penno-penno masigi nara cappureng ramalang, makkotoparo matu salileng uleng ramalang, tessai pada-pada iye engkai ise'na uleng ramalang. Engka cocokna pole kui Puang Allah Ta'ala, engka salana pole kui iya sebagai manusia biasa yang tak luput dari kesalahan. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.